One of the things I think a lot of people need to understand is we aren't a museum piece. The Iñupiaq people are a living people and a living culture. Even though we're in northern Alaska, which covers this vast area from Nome all the way over the Canadian border, is that there's this extreme value of interconnectedness and interdependence. It's a hunting society, a gathering society from thousands of years. This is what creates our culture. That special relationship between humans and the natural world and the animals, and that it teaches you how to have a society that doesn't do too much harm to the world. Love and respect for nature, for one another, for our elders. Very, very fundamental value, key to life. Our values are something that bind us all. The importance of sharing with one another, the importance of spirituality, and the connection to the land, our traditions, how we hunt, sharing of stories and songs and dances. I'm Iñupiaq. I'm from the Arctic Ocean. Iñupiaq, I am Iñupiaq. It's very important to me. It's who I am as a person. And we're very proud of who we are, and we want to continue that. It'd be busy, busy, busy all through the day. You get up and you just go right to work, you know, right to work. There's always something to do. There's never any idle time. The only idle time we had was after we eat and before we go to bed. One of the older people would just ᐅᓂᑉᑳᕈᑎᐊᖅᓯᒋᒃᐱᑦ? ᑖᓚᕋᓂᓚᕋᓐᓇᓱᒃ ᐅᓂᑉᑳᖅᑐᐊᖅ ᖃᐅᔨᐅᓚᖃᒪ. ᓂᕕᐊᖅᓯᐊᕋᓗᐊᓗᒡᒎᖅ ᐃᓅᓂᐊᕋᓂᖅᓱᖅ ᐊᖓᔪᖅᑳᒐᒥᓂᒃ. ᓱᒥ ᑕᐃᒪ? ᓂᕕᐊᖅᓯᐊᕋᓗᐊᓗᒃ ᐊᖑᓂᐊᓪᓚᑐᓂᖅᓱᖅ. ᐋᓰᓱᓚᕋᓪᓚᕗᓗᓂ ᓱᐸᔮᓂᒃ. ᐃᓅᓂᐊᖁᑎᒃ ᐊᓄᖅᑲᐅᑎᒐᐃᑦ. ᐊᓄᖁᓕᖓᐃᓪᓚᐃᖅᓱᖅ. ᐊᓄᖁᓕᖓᐃᓪᓚᐃᖅᐸᐃᓪᓗᓂ. ᑭᓴᐃᒻᒪ ᐸᓂᕆᓂᐊᓕᐊᖅᓯᕗᑦ. ᓂᕕᐊᖅᓯᐊᕋᓗᐊᓗᒃ ᑭᓴᐃᒻᒪ ᐃᓱᒻᒥᖅᐳᖅ. ᑕᕝᕙᓛᓰ ᑲᙱᑦᓴᕈᐊᖅᓯᒑᓱᒻᒪᑦ ᐊᓄᖁᓕᓱᒍᓗᒍᒪᒑᑦ. ᓱᒻᒪᑦ ᐊᓄᖁᓕᖓᐃᓪᓚᐃᕆᒪᒑᑦ. ᑕᕝᕙᓛᓰ ᑲᙱᑦᓴᕈᐊᖅᓯᒑᓱᒻᒪᑦ ᐊᓄᖁᓕᓱᒍᓗᒍᒪᒑᑦ. Anuqhuliqpaił̣ł̣uni suniuraġnaitchuqunniit. Tavra niviaqsiaġrualuk ayuuŋitchuq. Payyagniuliqsuq. Tuqutaugayaqtuq kisimġiuġumi. Arraa, annapqaŋapiaqtuq. Quliurriŋaitchuq iñugunut tiġiganniaqaġnivlugu. Tiġiganniaq taamna allatun iñŋitchuq. So scrimshaw is this really beautiful method of art that's done either on baleen or ivory, and traditionally it was used to tell stories. Each etching is telling a story of some event. Caribou hunting was taking place. This is what was going on. War began around this time. And so it sort of gives you a timeline of history through etching. An elder or the person who carved it would literally be able to read the scrimshaw story. They're like reading a book, in a way. A lot of the storytelling traditions would be things that after the storytelling was done, we'd just rely on the next person telling it. And so scrimshaw is a very important way for Alaskan Native people to record their history. When I was growing up, my grandpa had a pet white fox. If you're a good friend with a fox, when there's danger abound, they try to keep you from getting into trouble. They pull tricks here and there, and foxes are like spoiled little kids in that way. When you let her out, she'd go prancing out in the snow, jumping in the air. I know she was happy then. Come running at me and jump on my chest, knock me backwards, lick my face, and I try not to let her. So that was my memory of my grandpa's pet fox. Caribou, it provided for us in many ways. Our clothing in those days was made of all caribou skin. I grew up wearing caribou pants, mittens, caribou skin mattress, blankets. Some people had boots that were made with wolf leggings, sealskin sole bottoms. Baleen was shaved to make insoles. They kept us quite dry and warm as well. But the caribou skin clothing was the best. We would get as many yearlings as we could for our outer clothing. And for a heavy winter, we would get caribou in February or March because the hair was the longest and the skin was the thickest, and we would use those for our winter gear. With that stuff on, you could sleep outside in 50 below and it wouldn't bother you a bit. ᓂᕕᐊᖅᓯᐊᕋᓗᐊᓗᒃ ᑲᖏᖅᓯᖓᓗᖅ. ᓱᐸ ᐊᓪᓚᐅᑉᓗᓂ ᑖᒻᓇ ᑎᕆᒐᓐᓂᐊᖅ. ᓯᕗᓂᖅᓯᑉᑲᖓᒐ ᓂᕕᐊᖅᓯᐊᕋᓗᐊᓗᒃ. ᖃᓄᑐᑦ ᐱᖅᐸᒐᓇᖅᑎᓛᖏᑦ ᑕᒪᑦᑯᐊ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᓗᐊᑦ. ᓂᕕᐊᖅᓯᐊᕋᓗᐊᓗᒃ ᑲᖏᖅᓯᖓᓗᖅ. ᓱᐸ ᐊᓪᓚᐅᑉᓗᓂ ᑖᒻᓇ ᑎᕆᒐᓐᓂᐊᖅ. ᓯᕗᓂᖅᓯᑉᑲᖓᒐ ᓂᕕᐊᖅᓯᐊᕋᓗᐊᓗᒃ. ᖃᓄᑐᑦ ᐱᖅᐸᒐᓇᖅᑎᓛᖏᑦ ᑕᒪᑦᑯᐊ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᓗᐊᑦ. Silia is the weather. It also means the atmosphere. Here's the nuna, or the land, and it's anything from the land into the moon, the sun, the stars. That's silia. It's a very spiritual, and we have a relationship with silia. Silia has a soul in the same way we do as people, in the same way animals do. I think spirit helpers in and of themselves are really about how we're connected with things. And so it may be that there is a spirit helper that shows themselves as a bird to show you the way home, or it may be a spirit helper that actually decides to show themselves with the face and body of a man instead of their animal form. And so I think one of the things that's hard to understand is that it's not one way of seeing things, it's one way of knowing you're connected to everything. We've always had that spirituality of everything around us. It's the interaction you have with the air you breathe, the ocean that you gather resources from, the rivers from which you gather fish, the tundra from which you pick berries, the animals that give themselves. It's all of that. Niviaqsiaralualugulu teriganniaralu ikayuutipiaqtuk sirraraliurutimigini. Araa, kangiqsinaichuqunni qanuq pisilaangak. Aglaan tavra atautchikun aingaruk. In the winter, when we were traveling, we didn't build sod houses, we built snow houses. In Canada, they call them igloo, but here in Alaska, we call them apuyak. We'd do a day of travel, and then we'd make a apuyak. The next day, my father would set traps, spend the day there, rest the dogs, give them something to eat, and then the following day, we continued to the next place. We'd go to my dad's sister, who had a house at Tuparuk. They had a small sod house over there. We didn't have to do anything. We just visit with them, and my dad and his sister were glad to see each other, and they'd talk away while us kids played outside or go to sleep. By the time we get back to our home, my father would leave us with our aunt or with my grandmother, and then he'd start on his trips and go check his trap line. We were not into 85 kind of time, you know. We're in a total different kind. We're in ecological time. Niviarsiararualu tikitkaa aimaarvini. Aglaan malugunaqsingamaraq. Iññuqluk tikinngamaruk niviarsiararualu piinngaat. Ivaqaliqsimaruq sumit taimma nikatchakkumañaiññiqsuq paqitqaangaurnagu ivaqtani. Nunaaqqiq ikiuaqtuaraniqsuq iñumi tuquttaqtaunganiqsut. Niviarsiararualu ukpiringitkaa tautuktani. Tautugunaqtuaq sunapayaaq siquminnganiqsuq. Niviarsiararualuum iñuuniaqatiŋi pisaullaganiqsut. Qanuq-imña anuquliqpałxiñam tainnaġumañaitkaa. Tamaaŋa ikumauaqtuamiñ qaqraaqpaum iñua niptaqtuq. Isumaalagullaġami niviarsiararualuum piitchiñiŋani. Aglaan qaqrauqpałhiñat sagviŋaytchut. Immiññaurut sagviġmiut isamaŋa nunamiñ pakagutiŋ nunaaqimiñ. Qayguiñ tutiŋ uqallaktuq iñuguŋaruaq ukpik. Qanuq uuma ilisimaniqpaŋa? Isuŋullaktuq niviaqsiaġrualuq. Qanuk kiitavra qaunugiŋagikpiñ qiḷautiga pigiigupku ikayuġniaġluaġikpiñ kimun tainna nunaaqiq savaaġitilaaŋa. Drum is something that's common to all cultures in Alaska. All cultures have a drum that may have some stylistic differences or differences in the materials that it's made, but it's still in recognition of life and vitality. And the drum mirrors the heartbeat. And when you continue drumming, soon it will be in line with your heartbeat, because that's what it's supposed to be, the heartbeat of the community, and it symbolizes vitality. And it's the most tremendous feeling to be in a room And to have one long row of all the drummers and to have that feeling of unity and everyone beating in harmony, the drum beat in unison, is the most beautiful feeling. And to know that you're connected, you're on the land that you are connected to. And even if you grew up outside of the community, that which is in you comes from this area. And it's the greatest feeling. Man, I went at it and look what happens. Oh. Oh!